Kardom don marli, welcome back my YouTube channel. Pini abangke ningduk alam si chethan ponpo. Si neli video chengche aphrang jongsi neli channel subscribe kelang pote subscribe nangmeitha. Non aphrang sitame neli video langlong veri pan lasi. Patumi ajong, neli saidu atum asopo keso ke-un-e pen chevoi pijuilo lasi. Alangtum abangke, la ne saidu atum abangke ko-an one laso oso aphan arnam pilo pu pen rengdok rengni pen cheboche kangnek kangni ko-an one alon kedo nelitum mata ning chingsamdun pekan. Lasi laso oso abangke alangtum arnam alongsi kehang aso penak alangtum chepangri pen osomar kave puta ningkan isi bak do. Lasonsi ihin ihin keso chelangdam osomar kar-i thektik pusi i lasi arnam alongsi alangtum abangke chohanglo, amatsi chohang pen pen an atangka varlo. Someme isi ase cleaning, lason ase cleaning, sonman pining, peng pining, tiput pining ji pu lahei kipi pen a-oso abang ta arnam atum pilo, a-oso abang kipi ta pinso oso si longponlo. Lasi alangtum oso oso chopathe, chopading pen, rengdok rengni pen chobochelo. Nelitum sitame ning samdun piklo, a-oso abang ta api apo atum aphan aning chingsampik lapen api apo pusitame chinghonpik lapen a-oso ta arjumepik, nangtum la photo thekponlong mati di. Lasi a-oso arje nangkeme nangkelok, aning nangkeme. Lasi lason pote ko-ansi ningduk dema. A-oso arta abangke do-elang, ningkan isi rai bengvelang. Lasi kopi pusi arnam atum pusitame pi pame medet ma, labang neli pudam ingtung. Piji te pi pame-et nangji pulo. Elomso pichot, elomso cheponchodet. Ningkan isi rai bengvelang. Arnam kehang ason kopima alangtum api apo atum pusitame ripilo, pi-etlo, alangtum chongda chotuluchot pen sitame athema nelitum ta kedovok mati. Lasi ningdukpik labangso a-oso pini bangso pirthe pen avelo pu pen ke api apo atum pusitame dothek vangvedetlo. Lasi arnam pusitame kopi pusi lapu-an ma alangtum aphan ka-oinai pu ateng lo tema. Alangtum aso kopisi keponpidet ma. Lasi arnam atum pusitame pi pame te pi pame nangji pulo. Ningduk meme anpin an, an oso arje keme nangke-et bongpi, nangkethe keding. Lasi arnam pusitame pi pame nangji pulo. Lasi non api apo atum pusitame kosonsi bangso pirthe dodun ma pusi alangtum amek kri-an pen donanglo. Lapu-an ke arnam ta vi nangnedet nangji pulo, aduk dopikpiklo. Lasi a-oso pusitame kethe keding keme ke-et bongpi. Si arnam pusitame ponpipedet nangji pulo, alangtum chongda chotulu pen pusitame ko-an one labangso oso ajoine tangka poisa ko-an one alangtum ke arnam kehang ateng pen pusitame, arnam pusitame kopima kehang puta la alangtum api apo atum chongda chotulu pen chot pusitame manpeng kaita piver. Lapu-an ta ningkan isi rai bengvelangsi labangso oso aphan arnam atum cheponchodet. A-oso abang chevoijuilo, lasi ningdukpik don marli. A-video langpon-iktha. Alang kachevoi chomrong me kedam ahut a-video sitame nangtum langpon. Oso ajoine api apo atum chomovedet pusitame alangtum apran chethondut pu ateng lo tema. Api apo atum chome do chomove, hem rit do ave sitame alangtum labangso oso mondir pen kehang pusi alangtum manpeng abangke chomove chome do sitame alangtum kaita arnam aphan ke pi pajirlo. Lapen latum lason son arni ke mani nangji puta alangtum arnam aron ateng pen kaita maniverlo. Lasi kopi pusi arnam ta elomsovet labangso oso aphan pirthe padochot ma. Labang ningdukpik hangjang don marli. Lasi video langpon-iktha. Babaso Akash, nang kopi pirthe kevangsi malom oso aphan nang vangchotlo? Nang Babaso Akash, nangpo pen nangpei lapen itum nangphan si nangkelangle kalilo. Itum hi-i arnam atum along pen netum nangpajok un-edetlo. Lasi nang ha chomrong me le dodun pusitame dodun pamenon, thakdun pamenon. Netum ko-an lone nangphan se nangkelang, ne jibon pu nangphan nangkabor-i. Netum choche junje pen nangphan nangkalana nangkalahon. Lasi nang nangpi nangpo pen le che-o tekang pusitame nangning arong aje pen le dodun tu. Lapen netum nangpi nangpo pusitame ba netum nangpesar atum do-an tame netum ahirjume nangpidunlo nangtum. Nang chomrong me dodun thakdun pame tu de pu Akash. Lasi netum nangphan se nangcholangdun un-edet apot nangning oiponri. Netum nangkerengji aphan netum ko-an lone se nangkelangdun. Bonta hi arnam along pen nangrapdun un-edetlo. Lasi nangning oiponri. Chomrong me le dodun pame tu de ba.